Prezidente Repúblika hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál, polítika no diplomátika. Enkontru entre Xefe Estadu Timor-Leste ho Guiné-Bissau ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál, segunda-feira, loron 27 fulan Novembru tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta afirma, prezensa Xefe Estadu Guiné-Bissau iha Timor-Leste ne'e tanba atu mai partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia, 28 de Novembru, ba dala 48. Portantu, vizita dahuluk Prezidente Repúblika Guiné-Bissau ne'e hanesan onra ida, tanba Guiné de'it mak rekoñese proklamasaun independénsia unilaterál Timor-Leste iha tinan 1975. No wainhira Timor-Leste tama iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas, misaun permanente Guiné-Bissau maka apoiu Timor-Leste iha proklamasaun. República da Guiné-Bissau veio a Timor-Leste a meu convite. Pela primeira vez, o presidente vem ao nosso país. Uma honra, um grande prazer rever o presidente e ter aqui entre nós o presidente de um país que foi o primeiro a reconhecer a proclamação unilateral da independência de Timor-Leste em 1975. E quando a questão Timor-Leste chegou à Assembleia Geral da ONU, ao Conselho de Segurança, foi a missão permanente da Guiné-Bissau que esteve ali para me apoiar, naquela altura, para apoiar Timor-Leste. Portanto, é um país muito especial na história de Timor-Leste. Por isso, é uma grande honra, prazer, sempre receber um chefe de Estado da Guiné-Bissau ou qualquer personalidade governamental da Guiné-Bissau ou personalidades privadas da Guiné-Bissau. Enkuantu Prezidente Repúblika Guiné-Bissau, Umaro Sissoco Embaló, konsidera Guiné-Bissau ho Timor-Leste hanesan maun-alin, ho luta ne'ebé hanesan, ne'ebé agora livre no independénsia ona. Ba oin Guiné-Bissau ho Timor-Leste kontinua hametin kooperasaun bilaterál, polítika no diplomátika entre nasaun membru CPLP no mós iha ONU. E povo Timor, somos povos irmãos. Somos mais que amigos, somos povos irmãos. Fizemos a mesma luta para as nossas independências e hoje somos países livres e independentes e continuamos a ter uma boa relação, sobretudo político-diplomático. Concertamos bastante, temos um fórum de concertação que é CPLP, também nas Nações Unidas, e estamos a ponderar a abertura das embaixadas da Guiné, também Timor-Leste, na Guiné-Bissau. Isso para mostrar de facto a proximidade entre os dois Estados. E falamos de várias coisas, entre as quais a situação da conjuntura internacional. Como sabem, hoje há problemas na faixa de Gaza e a situação da Ucrânia e Rússia, e sempre o Prémio Nobel da Paz, como sabem, isso preocupa-lhe muito e bastante. Foi nessa base que culminamos a nossa reunião e amanhã estaremos aqui para participar nas festividades da independência do Timor. No Xefe Estadu Guiné-Bissau, Umaro Sissoco Embaló, sei partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun ba independénsia Timor-Leste ba dala 48, ne'ebé sei realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité iha tersa-feira aban. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.